Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diak kanduang gadih Lela, Sutan Pamuncak mudo idaman. Puti ko lai di ateh rumah, manjingok paak ka halaman. Sutan Pamuncak mudo idaman, agak nan sorang dek mandiam. Lapiak nan alah kito bantangkan di rumah. Mano lai waang Sutan Pamuncak? Boneka, baliak. Silakan. Don. Piti ndak ado? Ndak. Eh, baca dulu. Mak cari piti leh. Buyuang tarimolah sakali. Kalau baitu, Kato Ayah, ambo tarimolah sakali. Rabuak-rabuak, kato ang. Kalau baitu, kato mudo, mudo bajalanlah sakali. Ayah kanduang badan di ambo. Kalau baitu, Kato Ayah, kami bajalan. Bajalan Mudo Alam. Manjalang alek ka jadi, ado dedengannya taraso. Supayo sangketo nak salasai, elok kito pikirkan. Baduo kito manjapuiknyo, baa pandapek Angku Imam? Kanduang gadih Kulela. Jikok baitu kato Angku, iyo juo alah juo. Tapi samantaro baitu, jikok dipikia-pikia bana, tapi ayah kanduang urang indak ka buliah, nan indak ka balaku, itu juo nan ka susah. Elok dipikia-pikia bana, ado diri tak baju. Pamuncak nan arif budiman, urang nan cadiak candakia. Jikok baitu kato Tuan, ambo lah maklum sajo siaran sajo. Jikok ka baa badan ayah, kito tarimo jo sayang ati. Nan pokok ayah ka bawa pulang. Mamintak maaf kito baduo, baa pandapek baitu. Ayah kanduang badan di anak, jauah saparak dari musuh. Tapi mamak Sutan Basa, barang talarang tak nyo tampuah, mamanggang indak ka masak, mahabuih indak ka ampuak, usah cari badan dek lai. Aluran diri badan waang, mulo sajangka dari tanah, bukik tinggi lah den daki, lurah dalam lah den turuni, dek manggadangkan diri waang, guno jo iko waang bali. Itu hanyo lai, bapatah batu malah kito, bakareh rotan hanyo lai, denai indak baranak lai. Ayah kanduang badan di ambo. Sapanjang ayah pai dari rumah, mandeh sakik indak tabalu, malam matonyo indak tamuka, kiro manangih tiok ari, mandeh tatingga. Iyo juo bak kato urang, denai dirintang barok barayun. Kini lah lapeh kijang karimbo, ndak dapek dikaja lai. Danga dek Tuan kato denai, lah jo pungguang ladiang denai dibangkuak, jo matonyo sajo dilukoi. Pulang kato ka Tuan. Diak kanduang gadih balela, urang nan arih bijaksano. Danga dek adiak kato ambo, di denai indak ka barubah diak, antah ka Tuhan mamisahkannyo. Danga dek adiak sabuah lai, ambo banamo Sutan Pamuncak, anak urang Pasuku Koto. Jo ayah kanduang basiarak, dek ambo dibaso pulang ka bawah. Tuan kanduang Sutan Pamuncak, danga dek Tuan Pangkulian. Hujanlah hari tigo titiak, basah dawai jo karambia, tibo urang ka baliak. Denai sapantun tabagi, diak Tuan, tibo ayam mako marambia, kok indak busuak. Nak duo pantun sajo. Kok indak salah pandangan ambo, Sutan Pamuncak nan lah pulang. Lah pulang Tuan dari Tokau. Kok lai buliah rela batanyo, lah bara lamo Tuan di rumah? Baa kabanyo mandeh Tuan, lai ko sehat-sehat sajo? Jaweklah tanyo agak sapatah, nak sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Ampun dulu, Merdeka. Ampun, Merdeka. Kawan marampok Merdeka. Marampok Merdeka. Urang ka Yahudi Merdeka. Urang ka Yahudi Merdeka. Ka Koreng Merdeka. Koreng Merdeka. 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 Tinggal dio. Jam gadang di Bukik Tinggi, turun ka bawah pasaran. Asa paruik lai ka barisi, Tuan, bialah makanan sisi. Sagitu utang panyabuik. Pikia dek Tuan sanalam. Gadang lagi Nurlela, si Nurlela urang dari Ijang. Samo Sutan Pamuncak, nan pulang suku bangko ka balai. Jikok lah sapakaik niniak jo mamak, pai maminang ka mamak ambo di rumah janji kito ini. Tinggi, tinggi. Yo. Yo. Baru tibo. Dari mano handak ka mano? Handak sagalo babarito. Handak talampek, ampek-ampek kapalo. Manolah mamak urang di siko, aluran diri badan denai ko, iyo nak pai ka Pakanbaru, niaik di ati nak pulang kampuang. Jikok barato nan mamak tanyo, mamintak indak ka ambo agiah, mambali indak ka dipanuahi, musuah nan indak ka ambo cari, basuo pantang di balakang. Usah bakutuba di pabanyak, elok bakutuba di pangkalan, bukak langkah nan di sinan, nak den nanti.